lukakana Acholi i but kabedo mapat pat an apwoyo coo ma megwu an apwoyo lapii pa kaka me gwoko wun i rwom ma wun wutye iye i kabedo mapat pat wun ma wutye gang wun ma wutye i rok wujol mot ma a ki bot an latinwu Sebastian Ogoni aa lukakana Atamo ni acwal dwana manok odiko matin bot wun wujowa ki jami ma tye ka timme paco kany. Komedo i cawa-ni ma aloko kedwu-ni, dano lunyodo mapat pat gitye ka bedo ki lworo madit adada i lobo Acholi kakany pien ni lok me tongo ngut dano otugi cito i rwom ma lamal. Omedo i cawa ni wamegi litino gilworo tenyo lutino ma meggi i gang pien ni ototong tye. Ototong eni-ni lokke lutela pe mito kati kwede ento tye ka keto kwo pa dano ka marac. Laworo maca eni i Onyama Kimako dano adek and kinekogi-o weng jo adek-ki kinekogi-o ma dano aye onekogi ni gitye lutong ngut dano lokke pe tye maber and cwinya cwer ni lutela me i lobo Acholi kany gitye laling lok kom ototong ma gitye ka tongo ngut dano i lobo Acholi ka eni ci An alego wun lutela, MPs, eni ni tye issue of national importance pien ni tye ka keto kwo pa dano wa ka marac. Megi litino dong giworo ki litinogi ka weng. Lworo nongo dong wateny latinni gang. Dano tye ka bedo i lworo ma eni gin ma pe ber, gin marac. Ma an alego Wun lutela Acholi, jo mukene gitye ka waco ni lok ayubo wi biric-ci, biric Karuma-ni aye tye ka kelo lok ki tongo ngut dano-ni pien nongo gimito yubo ki wi biric. Man eni gin ma dong dano tye ka tamone. Tyen lok ango muweko lok me ototong tye ka dugo tek i lobo Acholi kaka eni? Ci eni-ni peko ma tye ka gudo kom danowa and gin ma pe tye maber. Me aryo, lutwa, doro paco, roco paco ki to paco cakke ki neno lutela mabeco me bedo i opic ma kakare. Wan Acholi dong waribbe nining onongo dong wayubbe nining me neno ni gangwa ni eni-ni Walwenyo i kom meroko ma gudonyo i ngom kwarowa-ni, dong wayubbe lakwene. Kwir me mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye abicel, wan wayubbe dong lakwene me countering balalo ma gubino ka loyo wan i ngomwa-ni. Wayubbe dong lakwe macalo wan Acholi. Wayubbe dong nining me neno ni i agago watye ki lutela ma dok gibucung pi kaka. Lamwo watye ki lutela ma gucung pi kaka. Amuru watye ki lutela ma gucung pi kaka. Gulu watye ki lutela ma gucung pi kaka. Omoro nyo nwoya onyo pa dee watye ki lutela ma gucung pi kaka onyo kit gum wayubbe dong lakwene kece mere watye ka cero i kwir me mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye abicel ni kwir dong okelo kome wan macalo kaka Acholi watye mon ma wayubbe me cero i kwir ni eni. Pien ni lumerok ma gudonyo i ngom eni gin tye ma guyubbe an bene pud gitye ka medde ki yubbe. Nino ca awecciwu ni Balalo guyabo gurupgi ma kilwongo ni Wanongo ka Kwo. Nying en nying gurup ba, nying guruppe kilwongo ni Wanongo ka Kwo. Gibolo bol i cukgi i agikki. Tekke wubolo kwir ni kiminiwu cene. Ci wungeyo ni cen aye bene obutelowu. Ento tek obolo kwir pien ineno ngete moni tye ki. Cwiny me tela i kome ci bene ngat eno butelo-wu i yo matir. An latela ma Rubanga aye ocwala. Rubanga aye ocwala ni acung ki lwakka. Dano me Gulu district gibumoko amoka macalo latelagi. Kiwaco ni lutela Rubanga aye cwalo, an Rubanga aye ocwala. Oweko bene aloko ma pe alworo ngat mo keken pien ni ngat mucwala pe tye i ngom kany, ngat mucwala tye i polo. Co in ma i ngom kany-nyi kono itye lamony, kono itye lapolic, kono itye la prison warder angeyo ni pe iromo bwura pien ngat mucwala i lobo-ni eni dit loyo in mabor ata. Amiyo accountability i ceng it en mucwala-ni ni ma an abedo i tela atimo gin eni, atimo gin eni, atimo gin eni, atimo gin eni. Ma pe atimone obedo en en en. Jo me Gulu district dong gibumoko amoka. Gibumoko an amoka. Ento an Rubanga dong ocwala ni atel danone. An kombeddi cara pe i opic mo keken ento wun pol dano wungeya loyo wa jo ma gitye i opic-o. Pingo? Pien an atye latela. Pe mito ni abed i opic ka acung pi kakana. Acung pi kaka kite pe bene wa i opic. Ci amito awacciwu ni, an atye pi wun, wun bene wubed pi an, ci gangwa obibedo matek. Pe wutam ni kor okur lok mua ki bot ngat mo madit i gamente, ka dong wucako ni, 'Aa, lok-ki dong tye ada nyo ngat lok eni-ni en lok ma kakare. Wek awacciwu ni, diro ma gamente aye miyo-ni Ticce polle kitiyo wek gamente muminigi diro enoni obed ki yomcwiny i komgi. Diro enoni pe konyo kaka. Co in iromo bedo dit i gamente ento i dog kaka me Acholi nongo in itye latin. Wa an eni, kite ni an cengo abedi latela, ento ka adok gang nongo an atye latin dok ludito dok kong giketa piny dok giloko kweda bene awinyo lokgi. Woro myero nongo bene kimi ka ma myero kimi iye. Gin me agikki ma amito awaci en ni woro pe ilego alega. Ka in icito icatte calo Mao, icito icatte calo Mapenduzi, icito icatte calo Reverend Onen, ma bene dong myero pe alwongi Reverend, icito icatte ci in imito ni dok pud kiwori? No, pe iromo bwuro dano ki wori kun dong inyuto ni you are so cheap. You are direct, you are controlled by money. Me pe tiyo. Ludiro ma giworogi ni nongo ludiro ma gicung i position ma meggi pe lokke. Ma ka gumoko tamgi ni gitim gin moni gitimo gin enoni. 2026 Jo ma gin ocaro acholi-ni kibagi calo kibayo twinyo. Ingeyo twinyo ka itwinyo umi i Baibul pe mito wa neno ka ma opoto iye, kibagi calo otwinyo. An apwoyo matek jo jok malo Rubanga ogwok wun ducu. Ma ki tung bota enoni was not a main peko ma wan watye kwede macalo kaka. Wan watye ki direct peko ma tye ka bino botwa kany. Ento bene tye bene a blaming gin tutwal ni gipo lok i kom peko ma wan watye kwede. Pien me acel ka ineno owiny dolo tye i tic i gamente an pe dong expecting an peko eni ma tye ka bino i lok kom apar, lok kom balalo, lok kom acwarany, lok kom ojong ma tye ka neko dano ni eni peko ma gamente bene aye tye ka kelone. So. Dano calo Owiny Jolo, dano calo Mao, dano calo To Dwong gi anga gini ego ni jo ma gibedo calo oyen ajar i ot jok kom rwed jok pat gin mere gitye oyen ajar ki luwer ira ajwaka ci pe iromo wacci ni aa myero in icak daa nyo icak cimo wang ajwaka kun dara in aye laticce pe obikonyo nongo tutwal. Gangwa wek ocung matek jo ma tye i gamente ni gipubo cung matek me neno ni gangwa ocung matek pien gin bene gitye i gamente kunu gin bene gitye ka lworo pi kwogi pien ka in icako loko matek ni itye ka defending dano ni joni neki o. Co iloko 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 awobi ka mo ilingo wek dok pe kimor wange i komi tutwal ni en myero aye dong ojengo kome tutwal ci weko wu kaka mo jowa ni giloko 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 ci gikweyo loko. Jo ma giromo konyo gangwa ni eni en aye lutela ma gipeke i gamente calo wan ego-ni. Wek i kare ma nongo wan watye ki oppositions macalo lutela ma megwa, dwanwa nongo o ka ka mo keken ma myero o iye. Ka peko bene tye, peko ni eno o ka ma myero o iye. Ento ma dong wacako cako bolo kwir ni dong kibol kong kwir i ot tyer, kare dong watye ka bolo kwir i ot to. Jo okene gutamo ni kitye ka bolo kwir i ot tyer, ento onongo dong watye ka bolo kwir i ot to. And ot to ni eno ni en dong tye ka neko pacowa ni, en dong okelo to paco itwa. Gin marac adada. Kome i cawa ni wan dong wabolo kwir ki NRM ko, ento en NRM ma kibolo ki kwir ni pacen madit adada pa peko ma wan watye kwede i Acholi kany gin aye gitye ka keliwa. Ci konye ngo onongo dong me bolo itgi kwir? Konye onongo pe. Ci 2026 ka wacito ka yer kong wacako neno kong jo ma gitye pro Acholi, jo ma gitye pro Acholi, jo ma gitye pi kaka Acholi. Jo ma gitye ready me defending ngom pa Acholi en aye kong nongo kinengi en aye kiboligi kwir bene. Ento dano mogo ma tye mere acam curo ato ki iya rwot ineka otero iye guduru gat aye en ka ngwinya eni-ni gipo gukonyowa. Anyimgi bene peke pien ni kite kite wayele nining joni pe gukonyowa kite wadange ma wakok wa i nyimgi wa i nyim oficgi wao ma waloko ki leb acholi gin bene giloko leb acholi pe gibikonyi ki dong me agikki tekke wubolo kwir ni kiminiwu cente, ci wungeyo ni cente aye bene obutelowu. Ento tek wubolo kwir pien ni ineno ngete moni tye ki cwiny me telo i kome, ci bene nget eno obutelowu i yo matir. An latela ma Lubanga aye ocwala, Lubanga aye ocwala ni acung ki lwakka. Dano me Gulu dictrict gibumoko amoka macalo latelagi. Kiwaco ni lutela Lubanga aye cwalo, an Lubanga aye ocwala. Oweko bene aloko ma pe alworo ngat mo keken pien ni ngat mucwala pe tye i ngom kany, ngat mucwala tye i polo. I ngom eni gin tye ma guyubbe an bene pud gitye ka medde ki yubbe. Nino ca awecciwu ni Balalo guyabo gurupgi ma kilwongo ni Wanongo ka Kwo. Nying en nying gurup ba, nying guruppe kilwongo ni Wanongo ka Kwo. Gibolo bol i cukgi i centa cwero. Bol i cukgi ni eno-ni kibigonyo wa i mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye abic. Kit ma wan wabolo bol i cuk ci kigonyo, kibolo ci kigonyo-ni, megi-ni gibolo ci pe gigonyo, mwaka tum ci pe gigonyo. Kite gitye ka timo bol i cukgi. And gibugonyo boli cuk pi wa i mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye abic. Tere gonye ni cene ma gin gibunongo ki i boli cukgi ni enoni pacent tye lamal ni gibutiyo ki cene ni enoni me facilitating lutela mogo ma nongo cwako tam ma meggi me bedo i lobo Acholi kany. Man enoni kit ma Balalo tye ka yubbe kwede. Ma dong gin ngeyo ni i Agago ngat eni tye ma meggi, o i Gulu ngat eni tye meggi, i Kitgum ngat eni meggi, i Nwoya ngat eni meggi, i Omoro ngat eni meggi, Pader ngat eni meggi. Dong guyubo wa dano-gi wa won kom me adek. Gucako yubo dano wa ki i won kom me adek paka kombeddi cawa ni wa i MP. Gitiyo ki dano ma megi i districts weng. Ento wan Acholi kono wan wuyubbe lagwene me nene strategy pa Balalo eni ni wa countering how prepared are we? Wan watye ready me facing joni ni 2026 keci watye mere ka cero mere ni bayi calo opao. Watye mere ka cero mere ni kwir dong okelo kome. Pien ka wan wacero i 2026 ma wan pe wayubbe i kwir ba, ci omyero wangeyo ni wabi ending up ki bedo lutela, bedo ki lutela ma nongo gubu betraying wan o. Oweko an alego ni i 2026 wan omyere wayelle wunu matek me neno ni kono wamito nyo pe wamito myero wayelle kong me bedo ki lutela ma gukonyowa myero wabedu ki lutela ma anyimgi obedo tye. Myero wacung matek ni i 2026 wacung ki lutela wabedo ki lutela ma gubedo pi kakawa, lutela ma gubedo pi kaka Acholi, lutela ma guparo pi kaka Acholi, lutela ma gu defending ngom pa kaka Acholi. Ci an apwoyo matek lutwa an an atye ki gen matek adada ni wan macalo Acholi Ka wan wabino lakaracel, ci gangwa obedo matek. Wek amito awecciwu ni, eni en aye karewa, lutela mogo gitye ma balal obedo ka tic kwedgi i kare ma gitye i kom. Lutela meno myero ginen ni pe kidwokogi cen i kom. Lutela mukene gitye ma gin kibedo ka tic kwedgi i kare ma nongo dano tye marac ma gitye ka lweny ni balal oa gin gin aye gutiyo guyelle me kelo balal i lobo lutela aye myero pe gidwok. Wek an atye ka legowu roco paco, doro paco ki to paco eni ma watye ka nenone-ni myero wanenu ni wek gangwa ocung matek. An abedo i kin jo obedo i gine i gure me pong dwon i Cambeka kaca abedo kunu ento cwinya obedo cwinya ocwer gin acel ni kacokke ma owiny dolo gulwongo i pong dwongo kacokke-ni enoni peko ma dong obedo dit adada en aye gin ma onongo tye ka gudo kom dano pe giloko i kacokke-ni enoni pe giloko lok kom ngom apar pe giloko lok kom balalo pe giloko lok acwarany pe giloko lok kom karamojong ma tye ka neko dano gin ma jo-ni oloko iye obedo lok kom gang kwan ki lok kom kwan ki lok kom kwan ki lok kom kwan. ki dong kec ki lok kom kongo ma dong dano tye ka mato marac ma ki tung bota enoni was not a main peko ma wan watye kwede macalo kaka wan watye ki direct peko ma tye ka bino botwa kany ento bene pe bene a blaming gin tutwal ni gipo lok i kom peko ma wan watye kwede pien me acel ka ineno owiny dolo tye ka tic i gamente. An pe dong expecting an peko en ma tye ka.